Okay. Good morning, everybody. Good morning, Thailand. Good morning, Canada. Every corner of the world. Welcome to the program for life from the page Wat Dhamma and also from the page of Wat Pucha Banya Nantarama in Vancouver, Canada. Thank you for joining this program. Thank you for letting me come and deliver the Dhamma of the Buddha for all of you. Today, the topic that I have brought for you to clarify regarding the human being and being a human. And you can go for a detail of the topic that I going to talk today from the book called the Constitution for Living that written by Somdet Ajahn or Payito that has been written many years ago and is still really working and functioning as a handbook for a foundation of knowledge foundation of in the Buddhism. Human beings are special and unlike any other kinds of animal. What makes them special is what is called sikkha in Pali or education, namely learning, training, developing through, especially through the process of the practice. And that human beings who have been trained or well trained, educated, or developed are called noble beings. So what they know how to conduct a good life for themselves and also able to helping the society fair securely in the peace and happiness. That was the aim of the Buddhism. To be truly involved in this education, human beings, especially children and young people, who are the new members of the human race, should acquire the 7 fundamental qualities known as the dawn of education, or maybe called as the aurora of a good life. And these are mentioned in many places in the Buddhist scripture, Tripitaka. If you are interesting to study in detail of the topic that I brought today. But today we can talk about the 7 qualities, the 7 fundamental qualities, which is known as the aurora of the good life. And this quality will really the guarantees of a life that moving towards the full human development, to the people's becoming truly a noble being. The first one is called Kalyana Mitta, means having a good friend, a person or a social environmental that is helpful to our life development, seeking our source of wisdom and good example. This is to live with or be close to a good people.
beginning with our parents as a good friend in the family, to know who is to associate with or to socialize with the good people who will influence and encourage each other to a betterment in conduct, mentality, and wisdom. And that is called Sikha in the Buddhism, the education. It is especially learn and develop communication and relation with the fellow human being through a goodwill, to have the faith to follow a good example, and also to know how to utilize the external resources, be the people, books, or other communication media, like we are utilize a Facebook, Line's application, or even the one that really most popular now, like TikTok. That can be something make us connect and reconnect to the social, to the society. Seeking a knowledge and a virtue for our life development, the problem solving, and constructive action. That is the Kalyana Mitrata. The second one is what we call in Pali Sila Sampatha. Sila Sampatha, it can be translated in English as a perfection of the morality. By having a discipline as a foundation of life development. This is to know how to organize, how to conduct a lifestyle, the activities, the work, and the environment, so that we can provide the opportunity for a personal growth. So sorry for the interruption from my own system. So the Sila Sampatha is learning to know how to conduct or organize a lifestyle, activity, work, including the environmental, so that we can provide the opportunity for everybody for the personal growth, at least to have a basic level of the morality. That is to have the proper conduct in our relationship with the social environment, by living healthfully and not exploitatively with our fellow being, and in our relationship with the material environment, by using the four necessity: food, clothing, shelter, and the medicine, as well as the technological appliance and equipment in the way that supports the quality of life, and is favorable to our education, to constructive action, to the state of balance with the nature. That is very important one, because now we
there's a lot of violation among the members of the society. There's a lot of violation between the human being and the nature, the environments. That we have to come back and refocus on that problem now. The global warming is because we don't have a good relationship between the human being, the utilization of the environments, the wildfire that we are almost have a bad breath every day. When you wake up in the morning, you breathe. You don't have a really fresh breath for the whole week. And this is because of the bad relationship between human being and the nature are not in balance. Because we are lacking of the sila sampatha, the perfection of the morality. It regards the relationship or the connection between human and environment are not properly in balance. The next one is called Chanta Sampatha, which is translated in English as the perfection of the aspiration. By having a heart that aspires to learning and constructive action, this is to be the one who is driven by desire for knowledge, for the goodness, action, constructiveness, achievement, and excellence by the desire to help all the thing and all people that we meet or we are involved with to attain to the good state, not obsessively thinking only of getting what we want and seeking a pleasure through only consuming, which only drag everybody into the whirlpool of the heedlessness and contention. Instead, we have to know how to use our own faculties, such as the eyes, ear, for learning and to derive joy from learning and doing good things by not using our brain and hands for the constructive ends. จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับเราต้องพยายามสร้างแรงบันดาลใจต้องมีฉันทะในการประกอบคุณงามความดีไม่ใช่เพียงมีคือตัณหากับฉันทะแตกต่างกันตรงที่ผลเราจะทราบได้ว่าเราทำอะไรลงไปด้วยจิตที่เป็นฉันทะหรือตัณหาเนี่ยดูได้ชัดเจนจากผลของการกระทำนะครับฉันทะจะมีผลไปในเชิงบวกตัณหาจะมีผลจะส่งผลไปในเชิงลบนะครับนั่นหมายความว่าในขณะที่เราทำงานมีชีวิตอยู่ต้องมีสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะประกอบคุณงามความดีด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์นะครับชีวิตต้องเป็นไปเพื่อการศึกษานะครับไม่ใช่เป็นไปเพื่อการเสพหรือบริโภคอย่างเดียว
นะครับบริโภคหรือเสพให้เหมาะสมกับอัตภาพนะครับรูปฐานะแต่การศึกษานะครับใช้ชีวิตในลักษณะที่เป็นไปเพื่อการศึกษาเพื่อเรียนรู้เพื่อการพัฒนาเนี่ยต้องอาศัยฉันทะต้องอาศัยแรงบันดาลใจนะครับที่คงที่นะครับเท่านั้นถึงจะทำให้ชีวิตเนี่ยถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัยนั่นเรียกว่าฉันทะสัมปทานะครับ perfection of aspiration The next one is called atta sampata means the perfection of ourself the perfection of self the dedicating ourselves to a training for the realization of a full human potential like human potential is very important for running our life this is to always bear in mind we have to always bear in mind the truth that the human being by nature are being that can be trained นะครับเราต้องหมั่นพิจารณาอยู่เสมอครับว่าในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์จะถือมีบุญมากนะครับแล้วเราต้องใช้มนุษยภาพเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นมนุษยธาตุเนี่ยหรือจะเรียกว่ามนุษยภาพก็ได้นะครับให้สมบูรณ์ให้บริบูรณ์นะครับคือมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สามารถเรียนรู้ได้ให้เราตระหนักไว้เลยแล้วต้องเรียนรู้ถึงจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างผาสุกนั่นหมายถึงว่านี่คือหลักกรรมนั่นเองครับหลักกรรมนะครับหลักกรรมหลักการพึ่งพาตัวเองหลักที่มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐอยู่ได้ด้วยการศึกษาอยู่ได้อย่างมีความสุขถึงจุดหมายปลายทางสูงสุดของชีวิตคือการได้มีความสุขอย่างแท้จริงมีแต่มนุษย์เท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้และต้องทำนะครับนี่คือความหมายของอัตตสัมปทาที่สมบูรณ์นะครับคือการพัฒนาตัวเองนะครับ must be trained and that one well trained are the most excellent of being as the Buddha said then to resolve to train ourselves so that we can have wills the difficulty the hardship the obstacle and the problem as a training ground to taste and develop นะครับ means the development of the capability the ability of our own self is the principle of action in the Buddhism we have to always improve towards the realization of full potential through the comprehensive development that will encompass behavior, mentality, and the wisdom. Then the next one is called Ditti Sampata, translated in English as a perfection of will. By adhering to the principle of the conditionality, seeing things according to the cause and effect, it's a flow of the cause and effect. It's a phenomena. Nothing is stable. It's always in the motion of change. This is to be established
in the good and in the reason principle of thought and belief, at least adhering to the principle of the conditionality, the principle that leading to a consideration, investigation, and research as the way to the wisdom development, and believing that action is the most powerful determinant of our fate. You know, there is saying that the fate without action is the dead. It is also having a behavior and a mental state that are under the control of reason, even though we are aspire to the highest achievement and excellence, that one can realize what is possible within the limitation of the cause and the condition that exist, and that one has created, in success. Whether we success or we fail, we have to learn at all the time. One is not despondent. One maintain the mental clarity and independence, not being impulsive, overactive, or really petty. Also, not allowing ourselves to drift along the stream of the public hysteria and values. Having a perfection view is really great piece of a Dhamma that mentioned as the first one in Noble Eightfold Path and the Sammaทิฏฐิ. This was the perfection of the view. When we have a right view, it's everything seems to be in the same direction, in the right direction as the Sammaทิฏฐิ, or the right view, is flashing toward the right direction. The next one is called the Appamata Sampata. Appamata Sampata means the perfection of the heedfulness, meaning one have to establish ourselves in the heedfulness. This is to be aware of the three characteristics of all existing or existent, that is aware of the impermanence, to realize the instability, unendurability, and insubstantiality of all life and all things around us, which are really constantly changing according to the cause and condition, both internal and external, that we have to always be aware of. We have to see that one cannot afford to be complacent, or one see the preciousness of the time and try to learn about, prevent, and rectify the cause of decline or degeneration, and bring about the cause of growth. That's what we have to always be aware of.
and the prosperity using our time day and night to the greatest benefit. And as mentioned by the Buddha before his parinibbana, before he passed away, he's really comprehensively teaching to especially Ananta that we have to be aware of our nature of existence, that is the impermanent, which is anicca, dukkha, and anatta at all the time, because these are the nature of all existence. The next one is called Yoniso Manasikara Sampatha, the perfection of the reflection, wise reflection. By thinking wisely so that we can realize the benefit and seeing the truth. This is meaning to know how to think, to know how to investigate, to be able to see all things as they are really within the system of the cause and condition, by intelligently examining, investigating, or tracing, or what we call even analyzing, and do some researching to see the truth of the given situation, to see the perspective that will enable us to benefit from it, to gain a benefit from what we learn, for what we investigated. So by so doing, we are able to solve our problem, because we know the cause, we know the condition. That's how we learn how to solve the problem in the Buddhism and do things successfully through the intelligent methods, and allow us to be a self-reliance, and at the same time we can become a refuge to other people. These are the dawn of the education. Which are the fundamental teaching of the Buddha that come along the way with the Noble Eightfold Path, which are the great component in the Noble Eightfold Path, and also in the Four Noble Truths that discovered by Buddha. Now we can go further for the ideal person, which we can scan into the qualities of the ideal person. The ideal person, or the perfect human being, who can be counted as a truly valuable member of the human society or the human race, who can be called as a complete person, able to lead
the community and the society to the peace and well-being is the one who has the 7 qualities that we're going to talk in detail. The first one is called Dhammanyutta. The Dhammanyutta means the knowing the principle, knowing the cause, knowing underlying principle and the law that governing all the things which is we have to deal in the process of everyday life in performing our duty and carry out our own task. We know and we understand according to the reason what we must do. For example, we understand what the duty and the responsibility are involved in our position when we are at work, in our status, in our occupation, our work. We know the principle that involve. We know how to apply them so that they can be a factor, they can become a good factor for the successful completion of our duty and responsibilities. As the highest level, Dhammanyutta means knowing fully the natural law of all things, of the nature or the truth of the nature, so that we can deal correctly with our life and the world with the mind that is free and not enslaved by them. That is called Dhammanyutta, and knowing the principle, understanding the underlying principle, law of the nature, law that governing the lifestyle. The second one is called Attanyutta. Attanyutta means knowing the object, knowing objective, knowing the result. The first one we have to know the principle or the cause. The second one, Attanyutta, means we knowing the result. We must know the meaning of what we are doing. We have to know the objective of the principle that we abide by. Understanding the objective of the task that we are doing. We have to know the reason behind our own action, why we have to do this, why we are not doing this, not doing that. We have to know the reason behind all the things. Because we don't know the why we're doing this, we knowing that comprehensively, and that's why we are facing the problem. Attanyutta means when we know the result, we learn from what we are doing. We always experience the problem. We experience problem solving. Uncountable times that we experience, and that is a way directly learning from what we are doing, and that and if we keep learning continuously, that's we with the analyzing, with the investigation,
with the research in the multiple times, and that's how we learn. We know the cause, we know the origin of the problem, and then we can project the result. That's called Attanyutta. We know what are the principle behind our duty, the position, the occupation, and that's how we learn to know how to be expected in the future from the action that we are doing in the present moment, whether it can lead to the good or the bad result. We can have that kind of projection if we learn. But if we always consume, we're going to become slave of action. We are not learning from action. At the highest level, Attanyutta means understanding the implication of the nature, the implication of the natural cause of all things, and knowing the benefit that can be a real purpose of life. The next one is called Attanyutta. Attanyutta means knowing ourselves, knowing the capability, knowing our own potential. We know as they are the current extent and the nature of our self, our status, our condition. For example, who we are. We are man, we are not female. We are female, we are not man. There are different strength, knowledge, aptitude, the ability, virtue, and etc. And then we have to we acting accordingly what we need to produce result and rectifies and improve ourselves or herself, so that we can able to grow to the greater majority. This is what called Attanyutta, knowing oneself, knowing ourselves.นี่คือการรู้จักตัวเองรู้ตามความเป็นจริงว่าตัวเรามีฐานะเป็นอย่างนั้นเรามีกำลังอย่างนี้เรามีเพศสภาพเป็นอย่างนี้มีความรู้อย่างนี้มีความสามารถเท่านี้หรือแม้กระทั่งเรามีคุณธรรมอย่างนี้นี่คือการรู้จักตัวเองพอเรารู้จักตัวเองมันจะทำให้เรามีความประพฤติไปในแนวทางที่เหมาะสมกับตัวเองไม่เบียดเบียนตัวเองการรู้จักตัวเองจะทำให้การกระทำของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเหมาะสมกับฐานะของตัวเองมากขึ้นและเป็นโอกาสwe can have a more opportunity to develop ourselves ถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเราจะไม่รู้จักวิธีการพัฒนาให้มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นการรู้จักตัวเองรู้จักตามความเป็นจริงว่าตัวเราเป็นอย่างนี้มีฐานะเท่านี้มีความรู้มีความถนัดอย่างนี้มีความถนัดในด้านนี้เราก็จะ
แสวงหาหน้าที่การงานความรับผิดชอบให้เหมาะสมกับฐานะของตนเองอันนี้นี่กลายเป็นหลักการพัฒนาตนไปสู่จุดไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ The next one is called Mattanyutta. Mattanyutta means knowing the moderation, which is very well related to the first one, Attanyutta. Mattanyutta, knowing the moderation, one have to know the right amount in such an area as a consumption and spending. We know the moderation in the speech. We know the moderation at work and action. Even in the rest, in all manner of recreation. We do all the things with understanding of our objective and for the real benefit to be expected by action, not merely for their own satisfaction or to accomplish our own ends, but rather to achieve the proper balance of supporting factor that will produce the beneficial result and reveal to ourselves by wisdom. ความพอดีนี่ครับความ moderation ความพอดีนี่เป็นหลักประกันให้กับชีวิตได้นะครับเราต้องรู้จักประมาณในการดำเนินชีวิตเช่นการบริโภคการใช้จ่ายทรัพย์ให้มีความพอเหมาะพอดีแม้กระทั่งในการพูดในการปฏิบัติหรือการกระทำต่างๆนะครับตลอดจนแม้กระทั่งการพักผ่อนนะครับต้องอยู่ในหลักของความพอดีmoderation ไม่ใช่ว่าทำงานมากเกินไปพักผ่อนน้อยเกินไปหรือพักผ่อนมากเกินไปทำงานน้อยนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตจะสมดุลชีวิตจะอยู่ในบาลานซ์ได้เนี่ยต้องใช้หลักการพอดีนะครับนี่คือมัตตัญญูตารู้จักประมาณตนนะครับรู้จักประมาณในการบริโภคนี่นะครับสำคัญมากๆนำมาสู่โรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าเราไม่รู้จักประมาณในการบริโภคโรคอ้วนนะครับ obesity โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเกิดมาจากส่วนใหญ่แล้วเกิดมาจากความไม่พอดีความไม่รู้จักประมาณในการบริโภคนะครับ The next one is called Kalanyutta. Kalanyutta means knowing and know how to spend the time, knowing the proper occasion and knowing the proper amount of the time for action, duty, or what we are dealing with other people, we have to know. For example, when we have to know when work supposed to be done and how. We have to do things very punctually, regularly in the time for the right amount of the time and at the right time also. Not only the amount of time, but we have to do something at the right time. สิ่งใดที่เราจะต้องทำเลยเราก็ต้องลงมือทำเลย
ด้วยจำนวนหรือปริมาณที่เหมาะสมกับลักษณะของงานนี่คือการรู้จักใช้การเวลาให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่เรียกว่ากาลัญยุตาบางคนทำงานมากเกินไปนะครับใช้เวลาทุ่มเทกับการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับต้องจัดสรรเวลานี่กาลัญยุตานี่เป็นเรื่องของ how to organize the time how to organize the occasion the โอกาสนะครับต้องรู้จักจัดสรรเวลาจัดสรรโอกาสให้กับชีวิตในการกระทำสิ่งใดที่ควรจะกระทำเลยก็ต้องกระทำต้องทำเลยต้องลงมือทำเลยด้วยสติสัมปชัญญะด้วยความรู้ด้วยความเพียรที่เหมาะสมนะครับสิ่งใดที่ยังไม่ควรทำในเวลานี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำในเวลานี้เป็นเพราะว่ายังไม่มีความจำเป็นกับตัวเราเองหรือยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อสังคมก็ต้องศึกษาแล้วก็สงวนเวลาไว้เพื่อไปกระทำนะครับในจำนวนปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะครับก็จะได้ผลแล้วร่างกายนะครับกำลังกายกำลังสมองเวลาก็จะถูกจัดสรรอย่างเหมาะสมนะครับนี่คือการหลักการที่หลักการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีสิ่งมีอยู่3อย่างที่สำคัญในชีวิตของคนเราคือเวลาแรงงานแล้วก็ความคิดซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ The next one is called Parisanyutta. Parisanyutta means one have to learn knowing a company. Parisan คล้ายๆกับคำว่าบริษัทนั่นแหละครับบริษัทก็คือ company นั่นเอง Parisanyutta means knowing the company, knowing the group of the people, knowing the society, knowing the community, or even knowing the organization that we are the member of. Knowing the local, knowing the gathering and knowing the community, know that what should be done in the given local or the community. Like this community should be approached in this way and spoken by this word. The people here have this rule and regulation, because the different society, the different country, the different community may have their own rule in order to facilitate the member of the society. So if we are going to that society, if we are going to that community, we have to learn. Otherwise, we cannot live along with them peacefully. That's why the Buddha taught we have to learn what is the tradition of this country, what is the law, the instruction of this society. What we learn, we can adjust ourselves, we can adapt ourselves in order to be getting along with the member of that society. นี่คือหลักการดำเนินชีวิตที่เราจะต้องรู้จักศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมของชุมชนที่เราจะเข้าไปเป็นสมาชิกหรือกำลังจะเข้าไปเป็นสมาชิกเราต้องรู้จักเรียนรู้รู้จักศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้านรู้จักหลักเกณฑ์หรือกฎระเบียบของสังคมที่เรากำลังจะเข้าไปเป็นสมาชิกเช่นเรา
ย้ายถิ่นฐานที่พำนักจากประเทศหนึ่งมายังอีกประเทศหนึ่งเราก็ต้องรู้จักศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมไลฟ์สไตล์นะครับลักษณะการดำเนินชีวิตของบุคคลของประชากรที่เราของประเทศที่เรากำลังจะย้ายถิ่นฐานไปพำนักนะครับมันจะทำให้เราปรับตัวปรับใจนะครับปรับการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพลเมืองหรือสมาชิกของชุมชนที่เรากำลังจะเข้าไปเป็นสมาชิกใหม่นั้นนี่คือหลักการศึกษาชุมชนนั่นเองนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยครับมีกรรมเป็นเครื่องทำให้แตกต่างกันไปนะครับประเทศหนึ่งโลเคชันหนึ่งนะครับชุมชนหนึ่งก็อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องแม้กระทั่งหลักคิดการกระทำและคำพูดนะครับเราก็ต้องรู้จักศึกษาเพื่อเราจะได้ไม่เป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นคนแปลกแยกนะครับมันจะนำมาซึ่งความเป็นมิตรนะครับทางความคิดเป็นมิตรทางคำพูดเป็นมิตรทั้งการกระทำนะครับถ้าเรารู้จักศึกษาลักษณะการดำเนินชีวิตของสมาชิกของชุมชนหรือประเทศที่เรากำลังจะเข้าไปเป็นสมาชิกใหม่ของเขานะครับนี่คือเรียกว่า knowing company ปริสัญยุตานะครับผมจำได้ก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่ในอเมริกาอย่างถาวรมาทำมาหากินที่นี่แล้วมาดำเนินชีวิตที่นี่อย่างถาวรเนี่ยหลังจากที่เคยมาศึกษาเล่าเรียนที่นี่แล้วเนี่ยซึ่งก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของการได้มีโอกาสศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีลักษณะไลฟ์สไตล์ของคนที่นี่แล้วเนี่ยผมยังได้ใช้เวลาอีกประมาณปีหนึ่งนะครับหลังจากที่ศึกษาจบแล้วกลับไปเมืองไทยก็ยังได้ไปศึกษาเรื่องกฎหมายศึกษาเรื่องแม้กระทั่งลักษณะภูมิอากาศลักษณะภูมิประเทศซึ่งมีอิทธิพลกับไลฟ์สไตล์ของคนอเมริกันมากเลยผมใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับถึงได้ตัดสินใจเดินทางตามคุณแม่มานะครับนั่นคือ knowing a company or ปริสัญยุตา The next one is called Pukhalanyutta. Pukhala means person. Pukhala means บุคคลเองนะครับ Pukhalanyutta นี่คือ knowing a person. We have to know and understand the individual difference. We have to know the people up to the greater or lesser temperament or the tendency, the ability, the virtue, and also know how to relate to them in the effective manners or relate them effectively. Otherwise, and that is learn how to be associated with the society also. We have to know that what can we learn from them. Learn how to employ them or learn how to be employed. So this is very, very important Dhamma that the Buddha introduced and taught and really really underlies for those who want to become a noble being นะครับ
เราต้องรู้จักและก็เข้าใจความแตกต่างของบุคคลผมคิดว่านี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเข้าใจมนุษย์เข้าใจจิตใจของมนุษย์พระพุทธเจ้าทรงมีญาณแล้วญาณนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่พระองค์เป็นคนจะใช้ว่าขี้สังเกตเป็นคนไม่มองข้ามสิ่งใดเลยนำทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในขอบเขตขอบข่ายของพระญาณเพื่อการพิจารณาทำให้พระองค์รู้จักจิตรู้จักใจรู้จักนิสัยใจคอของบุคคลที่กำลังเข้ามาหาพระองค์หรือนั่งฟังการสอนของพระองค์และนี่คือหลักบุคลัญยุตานั่นเองนะครับการรู้จักคนการมีความเข้าใจบุคคลที่เราอยู่อาศัยด้วยเนี่ยมีความสำคัญมากมันทำให้เรารู้จักความแตกต่างการรู้จักความแตกต่างแล้วเราอยู่กับความแตกต่างนั้นได้เนี่ยถือว่ามีบุญมากๆนะครับเพราะคนเราเนี่ยมีกรรมมาแตกต่างกันทำให้มันทำให้เกิดความแตกต่างกันอยู่ในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานรูปร่างหน้าตาหรือระดับความคิดมีกรรมเป็นเหตุทั้งนั้นเพราะฉะนั้นกรรมทำให้เกิดความแตกต่างกันความแตกต่างเนี้ยถ้าเราเรียนรู้เราอยู่กับมันได้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้เนี่ยผมถือว่าเป็นชีวิตที่มีบุญแล้วครับนะเป็นเราอยู่กับสิ่งที่แตกต่างคนที่แตกต่างกับเราคำพูดหรือความคิดหรือการกระทำที่แตกต่างจากเราได้เนี่ยนอกจากถือว่าเรามีความสามารถแล้วในฐานะมนุษย์ที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาจากความแตกต่างนั้นนะครับนี่คือหลักบุคลัญยุตานะครับซึ่งท้ายสุดเป็นพยานของพระพุทธเจ้าที่ยังรู้จิตใจคนเพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยมองข้ามสิ่งใดเลยนำทุกอย่างเข้ามาคิดและพิจารณานะครับ so these are the 7 character or the qualities of develop the people to become a noble person or the from the human being be a noble being and this is all the Dhamma that I brought today and we'll come back to see you again thank you for joining the program and thank you for having me we'll come back to see you again next early Saturday morning I will pass this back and have a great day I'm going to pass this back to Ajahn Thawat Chai. Thank you very much